Rongsopi along Bangla alamthe pen tarpangthek tarhet. Sok ketok akor ajoine pen inut abangpi apran kedam nang. Dongkamukam ahithi kedunji amen pen inut asarpimar ahem cheleledet. Ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan nanglitum kachesik dolo ma? Jongsi avelang pulote nanglitum prapjin pen kopima kenangsot ahormu non pen chesik-ik bomnon. Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ili Karbi arat do-an ardi chipidun lonang, achethe pading lonang lapen pirthe adang pachethang dun lonang. Lapen ilitum Karbi Anglong Live ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame non kevangji ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kachetongdun petji aphansi choningrilo. Dun lonang, jutang kachinghon arat do-an dun pen chetongdun lonang. Kardom. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Methang alongri along ipi alam kithilot ason nangchemansi Swachh Bharat Mission Urban Development Department pen Swachh Sarvekshan pu Bangla alamthe Diphu arongsopi along ketarhet atarpangthek madu le selam pon sitame ghonta 2 angbong cheplok ple pulote AASU pen chesong pon nangkok tahai pusi Sorjun Hanse kether padopon. Kedamtang ningkan 2014 aningkan general election ahut kaningje tekang alam there achiklo niphai 16 arni lote Assam alongri along aron re pen kedo a-Bangladeshi atum aphan plungpo pu kedobom a-Prime Minister Narendra Modi lamchak chepapleng plelang. Amai lapu henlo, kedamtang 2014 aningkan general election ahut Narendra Modi kaningje March 16 pen lo tangte illegal Bangladeshi atum aphan Assam alongri pen ke kaplungpo pu. Sitame laso alam pachobai lapen ke pini arni anta me laso alam alamchak kachipi ateng papleng un-e. Athema pini itum dak Diphu along, Diphu town along sitame thekpon long, pini lason a-flex lo Diphu angkangpi atok anol sitame pabon-e. Komatsi pabon non pu anta me dak municipal board a-chairman pen dak lok officer atum nang mek ta chine. Sitame laso signboard atum thekdam long pute isi ningduk meme lam lapu henlo. Dak ke Bangla script pensi ke-use si Diphu atok anol pabon. Pi apotsi Assamese alamthe enedetlo, pi apotsi Karbi alam enedetlo, lapen pi apotsi English alam enedetlo. Dak jongsi itum population wise langdam te majority itum Karbi atum si do. Tangte Karbi alam pi apotsi enedet, pi apotsi Bangla alam enangkoklo. Lasi majok le laso asai klem, majok le laso contract keklem sitame ghonta 2 angbong jongsi alanglitum la cheplok thek pulo tangte, itum AASU ahin pen, itum democratic ateng pen itum chesong pon nangkok. Prime Minister Modi kaningje alamchak kachepaplengji kalisi Karbi Anglong District ahempi Diphu arongsopi along Karbi, Assamese, English amek toksi Bangla amek pen ketok rong ke kamanghu meme alam binong. Lasi madu le laso atarpangthek selam pen tarpon sitame ghonta 2 angbong chehek pon nangji pusi Karbi Anglong District AASU akongchunbang Sorjun Hanse pachinipon. Halapu Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along Anandaram Bordoloi Institute of Language atum pen kitap kangpupon amei along Padma Shri Professor Rongbong Terang ahin pen kaningjepon ateng ke Karbi alam ke ingbodetji puke madu ta pu un-elo pusi jongpon. Non an ke jok ta long pulo Karbi alam ke ingbodetji puke. Atheke pini ason amei along non dictionary Khora Sing Hanse kehai dictionary toklo. Lamoso Karbi lamchesam dictionary ko-an kangchuk. Bonta non malom Diphu arongsopi along Bangla amek pen Swachh Sarvekshan pu athepi tarpangthek ketarhet ke isi kaphere meme lapen methang elam eki kevirji atovar anatthu damrong nangnaklo. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Rongkut Lakha 2 block along sok ketok akor along inut abangpi sok kangrapdun bom ahut menmen akor along ape keropon klok ajok apran damnangjuilo. Uttar Borbil Outpost angkang Rongkut Lakhahini Block along pini edon ahem sok ketok akor along inut arta ningkan 50 abangpi apran damnangjuilo. Birta kelongdun ateng ke Rajkurai Das pu abangpi bangso akor along sok kangrap bom ahut menmen alangli kachingthang ape akor along keropon klok ajoksi kopai kelangno pen apran damnangjuilo. কালি ঘটনাটো ৰাতিপুৱা কাম কৰিব গৈছে। কাম কৰাৰ পিছতে সিহঁতৰ ফালে কৈছে, "কোনফালে যাব, জাগাটো নাই আৰু।" তো সিহঁতক দেখাই দিছে চিপা জাগাত। চিপা জাগাৰ পৰা 12টা আৰু কিবা 1টা বাজিছে, সিহঁতে শেষ হৈছে আৰু এইফালেতো আহিছে। এইফালে আহি কিনি এই টিন লৈ আহিছে, আহি পেলাই খুদি লৈ পেলাই আকৌ সেইফালে গৈছে। সেইফালে যোৱাৰ পিছতে কি হ'ল, ময়ো গম পোৱা নাই, চিঞৰি মাৰিছে সিও, "বাচা, বাচা" কৰি কৈ আছোঁ। পিছতে ময়ো টিনটো পেলাই ময়ো চিঞৰি আছোঁ, "এই বন্ধ কৰ, বন্ধ কৰ, এইটো মিলটো বন্ধ কৰ।" মানুহো নাই, দুজন মানুহ আছে, ড্ৰাইভাৰটো নাই, ড্ৰাইভাৰটো ক'ত ফালে গৈছে গমেই পোৱা নাই। পিছতে এইটো কাপোৰটো ছিঙি পেলাই, পেটিকোটটো ছিঙি পেলাই কিবা এনেকা কৰি থাকিছে। পিছতে ড্ৰাইভাৰটো কোনফালেতো দৌৰি আহিছে, ময়ো গম পোৱা নাই। মিলটো এই যে চফটিঙৰ লগত ভৰিটো, সেই কাপোৰটো লাগি পেলাই পৰি গ'ল। তাৰপিছত পৰাৰ পিছত আমাৰ ড্ৰাইভাৰ ওচৰত আছিলে, তাৰপিছত লেবাৰ আছিলে, সিহঁতে দৌৰ বাগৰ কৰি মোক মাতিছে, লগে লগে মই গাড়ী মাতি পেলাই হস্পিটেলত পঠাইছোঁ। আৰু দুৰ্ভাগ্যবশত তাৰ আজি ডেথ হয়। Aphi thu Uttar Borbil Police Outpost pen in-charge Tirtha Chetri lam kepho adim paledunsi apran kedamjoi abangpi aphan postmortem ji aphan Diphu toilo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan nanglitum kachesik dolo ma? Jongsi avelang pulote nanglitum prapjin pen kopima kenangsot ahormu non pen chesik-ik bomnon. Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ili Karbi arat do-an ardi chipidun lonang, achethe pading lonang lapen pirthe adang pachethangdun lonang. Lapen ilitum Karbi Anglong Live ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame non kevangji ingdeng 47 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kachetongdunpetji aphansi choningrilo. Dun lonang, jutang kachinghon arat do-an, dun pen chetongdun lonang. Kardom. Hamren constituency arlo Langnimso Bey arong amekar inut Jirsong Bey abangphu Kerala along sai kachongdat dam aphi achor sangpi Rebecca Ronghangpi hithi kidun amen pen hem chedamdedet. Sarlamthe kipu bang vophri vothung aningle achor arup kedo monit monor atum ke achor arup do-ikvek nangji tangho si pu. Labangso alam ahok ke ahok tema. Bonta ihin anat jongsi nangli munthi damlo le pute non akai a-ove achor arup kachiri along isi phere dam meme alam. Sarlamthe kipu-ik dam alam bang ape loklok bang ari loklok akam kalide si pu. Piso some chiridet aphi ansi so-arlo keme ketheklong lapen penan sopo do-ikdet aphi ansi pinso keme ketheklong tangho. Labangso alam pen edon Langnimso ahavar Jirsong Bey achor Rebecca Ronghangpi aphan ning biri alam. Karbi Anglong Live along birta nangkapale atengsi Langnimso Bey arong amekar Jirsong Bey achor Rebecca Ronghangpi pini arni an irui kepleng thulo hem kachelele rek aputhak sangpi Rebecca anipi Karbi Anglong Live athengno mekri meklang pen lasonsi nangpachinidunlo. Lasi oso ta kat nangkachiriri anong ebang to neke lasi ne ning hon to kedo si non ta nangkepudunlo. Nema vangle rek angphi bojari dun pule pisi vangvedet ma pu kachiru loklok lo nente do thekthedetlo. Vang oi ne men lo lake neli ke nepi lo. Oso padok thekthe si kachiru loklok lo ne vang ta ho. Oso aphan kachejinso. Lapusonsi kachiru charnap aning honduk pen oso aphan kachejinso abidi jutkoklo. Chulang chojur arta katekang Rebecca Ronghangpi aso April sonbi arta ningkan kethom lahenlo. Ningkan kethom arta kebitekang alangli sopo kaparno ateng ke nema him akedok akethe si nangvanpipo pusi aphi aphan chethanlo. Nangkachiri lokloklo. Janu vanglo, nepei biscuit adop ethe vanji, nepei biscuit van oji. Bonta ning honduk alam abangke irui apor nangkelele rek abangke ning duk-itlo. Lasi madu alongle dun sita okorjang kalilo. Labangso alam inut saru sar-eng alamthe pen Karbi Anglong Live along choningri ponlo. Apinan do, asopo do. Amat labangke nangpon abang aling sita lake okorjang kalilo. Lasi nahok pale longthek sita lake vanpivek nangji pusi neli saru amonit atum aphan nangkachoningri dun ke lahelo. Hem rit kesung katora ajoine sangpi Rebecca Ronghangpi achor Jirsong Bey Kerala alongsi sai kachongdam dam aphisi Therepo niphai phli arni Dongkamukam ahithi kedun pathe pen hem along an vangvedetlo. Labangso alam sangpi Rebecca Ronghangpi achor Jirsong Bey than pachini pon. Mane hem keduk ajoine amat Kerala chongda damlo, ningkan hini plenglo. Amat hem abangke unplutlo. Tora det ma. Hem ta hap Kerala do ningkan hini vangdet set ma hem abangke unplutlo. Ke tarik phli arni abangke bojar doni pulo. Amat dam pen na puya dun neli pu abangke. Amatsi chok lang dong elo, mo poisa lang odai nang det pulo, bank ta pu amat. Nangpadun longledetlo, kong-er jepon din noi, nangchekat dunre pulo. Amat kong-er abang jepon dinlo hali, pare kedam athe ne detlo, anvet tong damne, mate, tong damne. Atepo aphan kachethan ik tekang alam. Tepo neke hithi dun raiji. Tang December arni tarik phli ahoklo neliphan nangthan ke utepo neke bojar ansi dun choi pusi nephan nangthan ahok bon pu amat neke bojar ansi lapu-an si thekdun longchot lasi. Bangso arloso hem along pen kache-o tekang ahut tokjir alo pen apenan aphan kapachini tekang ateng ke ne kithi kereng adim thangta chipu thekthelo. Lasi nangphan nangkethan tekanglo. Lasonsi alangli kachopathe vek ningkan kethom arta oso aphan tokjir alo pen pachini tekang alo lahenlo. Bonta madule labangso arloso aphan theklong seta kanghon kangjinso pen 9365858590 anparta 7012459749 anumber along pachini iktha pusi choningri ponlo. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Jirikindeng LAMPS election kapadopon along ASDC, Congress, APHLC chelang rapet kachedandun ajoine non anta maiphu anghoi chepek thekvangvelang. Bangso a-LAMPS along non adhiu ke ajat pen BJP aphan pachari longlepo ajok Congress, ASDC lapen APHLC atum chelang rapetsi election chedandunlo. Kedamtang Thangthang niphai kep arni kapadopon election kachedan ahut BJP pen bang throksi atum chepahaidunlo. Halapu APHLC pen inut, ASDC pen bang kethom lapen Congress pen bang phli atum chepahaidunsi alanglitum pangrumpet pen bang nerkep an chepahaidunlo. Non abangke komatong maiphu kecholongji lone laso aphansi pupu angbong ta chevung seroi bomlang pusi chinidun. Ihin anatthu pen langdam pulote ASDC, Congress lapen APHLC anatthu kehai abangphu inut aphai ai bomlang. Jongsi chedothip pulote non adhiu ke bangso a-LAMPS ASDC, Congress lapen APHLC atumsi chelang rapet pen charipon longpo. Jirikindeng pen Samsing Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.